telea, e toi a fio ma Yesu. Ya oli oli, o toa ta se, e toi a fio ma Yesu. E a fio mai, e a fio mai, e toi a fio mai Yesu. Ua i tanu, o lea wai lo ai, e toi a fio mai Yesu. Ua tupu tele, o le poto, e toi a fio mai Yesu. E a fio mai, e a fio mai, e toi a fio mai Yesu. Le tuai lo mātou ta māpa ia. O le o le sapati e peio na e whata oto mai le amatanga. Whai longa i loa ai lau whanau le nei lanolangi. O e ifo matāpua i a te oi. O mātou to e o atu i la o fio ta mā. O no le toi aso le nei o lau fe au. E peo na alanga ina le nei tolu mai aso. Talo le mana lo nganga pa ia. Fa pa ia ina ai mātou u malama. Masi o mātou watunu pele o Samoa. Ina iau mātou fa longo malmanino i lo fetalai mai malo wao o mai a te mātou. Ina iau mātou maua lau whaonatanga, mātou whili e ola whatasi ma lau fio. E manui ai mātou. Whapaia mai lau mea whainga luenga e vai lava ma le whatau wa. No i sulu mātou wali ma lo mātou whaon. Amen. O le po sa tātou whanongolongo ai. I le anga sala i le mawhai o na whamangaloina. O le anga sala o le upu vale le i le anga pa ia o le tua. O le upu vale le anga pa ia o le tua, ua e upu vale i le ainga tua. Wa e tau whai tia le atua le tamā le alo male anganga paia. O le upu vale le anganga paia, wa e tau waina le ngalu wenga foa le tua. Le nganga paia o le tua, le ngataina moli mau i le langi, e whapea fo i le lanolangi. O moli mau tinoa, o le malo le tua. O le nganga paia, e tupu ai le upumoni. O le nganga paia, e taita ina i tātou le upumoni. Le ala le mawhai ai, e le mawhai o na whamangaloina, pe a whai e te upu vale le nganga paia. O lo te ena pe foi o le nganga paia o le tua, e te toi fiu e toi sue, e le mawhai o toi maua mai. Me le Samoae,
O le toe aso le nei. O le sauninga peo na iai le tolu vai aso. Ua tuana ia. Sa e whafufonga ma e whalongo. A o whamatalaina. Le upu monia le tua. E le ai lama se mata upu. E winga i se tāpua inga po se kalesia. E na o le upu monia le tua. Sa e whafufonga iai. Ai sea. Mai matai o lusu whawhai upe sfulman wha. E tanga ina tu fo ile nei tana le leo le malo le antu lau uma. E whaima moli mau i no uma. O na o mai ai leo le ngata anga. Samoae. Pe te talia. Pe te le talia le tana le lei. Ai whaima moli mau. I lo waso whamasino. Sa e whafufonga. Sa maualo a wanoa. Peitai. Ua e tēna. Le ala lea. E avatu mana unga i pēa le whe au o le tala lelei. Ina ia. O tātou i loa le whinangalo moni o le tua. O le toe wala au muli muli. Mo le whanau o tangata. O tātou i loe ngā lurue whātasi mea uma, e le lei ai lantou e ua alolo whātu le tua, o e ua walawina i lona whinangal. Peitai. A whai ngata le nei o langa mea tātou te whaamoe moi ai a Keriso, ua sili lo tātou mā laia i tangata umalawa. Io e Samoae, nei a vea le tala le lei, ma mea sue ai lo te mau ainga. Nei a vea le tala le lei a le tua, e te so ona ta whili sauno ai, i le fia maua mea te manao ai. Le winga le na a whai, e ngata, i le neo langa, lo tātou tali tō nunga ma le whamoe moe a Iesu whai mai e sili lo tātou malaya. O na whamu au tu wina leo le tātou whi au le nei tai au. O tangata oti o loo whea. The dead who rose. A o le fia fia i la le tino, e ui lava inola, ua oti ia. O le fia fia i la le tino, e ui lava inola, ai whai mai uoti. Ua whetana i antu e le tasi, i nā muli mai i antea. A ua whai mai oia i antea, se i o walu, e mua i tanu i lo tamā. A whai te whai tauina, le mata upu leo tu se luka. Ua whatoa umalava ona, liu tino Yesu i lona, I tūpaia, just after the transfiguration of Jesus Christ. And he was on his way to Jerusalem. Ao lea e ao mai ai le li. Ina ua, fesili atu se tasi, e muli mai. Jesus told him to follow him. And he said, oh, I need to go and bury my dead father. It's an excuse. O le alofanga, le mele whetanai, iai lo tātou wali o Yesu Keriso, tō ue oti. E tanu i o lātou tangata oti, the time is up. We are now heading to Jerusalem so that I will be crucified. Ua uma le taimi. E le te mana o mia ni excuses. Ua mana o mia Yesu, le lango atu le wheau. Langa o le malanga Yerusalema, o le malanga yoti. Le whe mai Yesu, tū tangata oti, e tanu tangata oti. A o oe e maua le awa noa, muli mai. Ua whetana i atu Yesu i anteia,
I nā tupe ia wonti, e tanu o lāntou tangata oti. A oe, e te alu, ma tā lai atu, le mālo le tua. A wā oe i la le tino, e loto atu i lāntou i mea le tino. A oe i la le nganga, e loto atu i lāntou i mea le nganga. E le mawhai, ona o whātasi, ia le tangata e loto i mea le tino, ma tangata e loto i mea le nganga. E le mawhai na tau pule whātasi i aisa ese. Whai mai e te atu le nganga i le tino, e te fo i le tino i le nganga. A wā o le loto i la le tino, o le oti lea. A o le loto i la le nganga, o le ola lea, ma le manuia. E lua vaenga, o le oti, ma le ola, manuia, ma le malaia. O le upo le tua, po tantonunga, ma pono inga tangata. E lua vaenga, le malo le tua, ma le malo santani. Samoae, o le toe whiau, o le nei tolu vai aso. A wā o le loto i la le tino, o le ita nei le tua, a wā e le usi tai le tu la fono le tua, e le mawhai fo i ai. Le winga leo tangata e manatu ala antou i mea o le olanga nei. Le tangata sa ili le tamau ainga, e sa ili le oa o le olanga nei. E la antou te le fia i mea whaale langi, i mea whaale nganga, e la antou te le fia i le antua, ai maiseo tu la whanua le tua, e lima taita ina hailu la anto wola. Samoae, o le loto i la le tino, o le oti lea. O le loto i la le tino, o le ita lea i le tua. O le loto i la le tino, o le usi tai i le tu la whanua le tua. O i lanto foi, o i la le tino, e le mawhai foi o na fia iai le tua. E le mawhai. Leanga i le si le fia i le tua. E le manao foi, e loa ia i le tua, e mamau ese, ma le tua. Leanga lea lai, o na le mawhai, o na fia iai le tua. A le ai foi se whantua tua, e le mawhai o na fia mai o ia. A wae ta tau i le alu watu i le tua o na tani tonu o loo soi fua o ia. O ia foi, na te tau ia mai o e matua sa ili ia te ia. O le so tanga o le tangata tali tonu ma le tua o le whatu tua. And without faith, you won't be accepted in God's eyes. Le mawhai o na te lia oe. Pea whai, e le ai le whantua tua. Le anga o le whantua tua, e te loma le mauti noai. O loo soi fua le tua. O le tani tonu, i mea wa e wha moe ai. O le mauti noa foi, o mea te le o waia. Le winga le nao le whantua tua. O loo, tau whamatana mai e le peruno mtau pesfuru matasi o lono whai upu mua. A le aina se whantua tua, e le mawhai ona fia mai le tua i tātou. A o haia ino i le tua. Samoae, o i la tou i la le tino. O i la tou ua le hai se whantua tua. Aisea, a wafoi, o le anga sala. A wā ua le whātua tua i atea. A whaia le haise whātua tua, o lona winga, o le tangata ua manatu lava, ua nā o ia lava. Le tangata ua manatu lava, o lona malosi ai ma whaia mea uma. Whaalango i lona tamau ainga. O le anga sala le nā. O le tangata ua whaualunga. Le tangata ua whaamaualunga, ua manatu ai. E le aise me whamoe ai le tua. Le whai mai, o le anga sala, a wā ua le whātua tua i antea. E loto i la le tino, o le oti lea. O le ita i le tua. E le fia i le tua. E le aise whātua tua.
O le whatuatua ma papatisoina e whaalaina ia. A o le whatuatua e whaasalaina ia. O le ita i le atua, o lona winga, o le tangata wana te ena le nganga pa ia o le atua. Le tangata ua fuli tua, e le manao e talia le musumusunga le nganga pa ia. O le nganga pa ia o lo tātou sotanga, e tātou te feso, ta iai ma le langi. Wa fo iore, a nganga pa ia o lo mōli mau le langi. O lo mōli mau foi, i le olanga nei. Samoai, na o whamatalaina na po. Le malo le tua ma le malo o Satan. Le malo le tua i le tua te ma le alo ma le ngang pa ia. Le malo Satani, e iai Satani o le manu fe ai. O le ma pero feta pepelo. O le malo le tua e le langi. O le malo Satani e ngata i le lalo langi nei. E le aiso na avanoa i le langi e ua umana tuli ase e le tua. O no mai lea ua whasaolo e soe ia ni tangata e tāpua i matali tonu i ai lantou. Le na pēna whamatala nei le sona, nei le tai au. A ola ina whionti o i tonu a le whai mai, a whai ngata le olanga nei mea tātou te whamai moi ai. Iai e suke sili lo tātou mālaia. Ioe, o le whatuatua ma papatisoina e whaolaina. Aisea, ina ia tau nu oina upar perfeta, ua whape mai, o te tautala atu i whata oto, o te tau atu mea na lilo, talu o na whawaina o le lanolangi. Samoae, o le awala lea na whaongaina Yesu, e a o mai ai. E a o mai i whata oto, o whata oto o tala, e whaawinga i mea whaalelangi. Parables. Earthly stories with heavenly meanings. And that's the way Jesus taught the people, not only his disciples, but everyone who follows Jesus Christ. Jesus used the parables. Aisea, whai maile le waloanga Isaia. Ina ia, o le vaai tangata e nātou te leilo ai. O le nātou whalongo nātou te leila ngona ai. Aisea, ua whaafia. Ua whaafia na whaafufonga ma whalongo i whiaua le tua. Ai le mawhai no nātou te leina. Le nua o Israelu, ua vaai whailonga i te tele na whaia e le tua. Ua mata le lei. I ngā luenga mamana le sitside se peitai. E le mawhai no nātou te leina. Le ana leo le upo Isaia. O lo nātou vaai e nātou te leino ai. O lo nātou whalongo e le langona ai. Samoai. E whape nā fo i tātou. E whape nā fo i tātou e ua masani o na whaafonga ma whalongo i le whiau a le tua. Le nā tolu vai aso, nei ua ono vai aso. Ua ono mai aso talu na ave le whiau o le whaonatanga o le whiau alofa. E mo moli atu ina ia mawhai o na lavea ina i tātou. Ina ia mawhai no tātou iai i le nā whama moe pe hau na toe whio mai lo tātou wali o Yesu Kirisu. Whata oto i le lulu saito. Mātai o sifun mantonu, lon whai upo mua lusu mantonu. O le whata oto lea, o lo whahata mai ai, tangata tonu ia ua whioti, a o lo o sāwali ai, i lungo o le whungai le. Tangata, e mawhai o na whawhai ngofie, tangata wana o na lampo poa, i le air. People only filled with the air, but nothing.
Le ai se meo iai. E le ai se whamoemoe. Ai whafonga se i whamatala. E le tuspai. Ona whetana ia tu leo ia te lantou i mea tele i whata oto. Ua whape atu. Whauta ua anu atu le tangata lulu saito. E lulu wai saito. O lulu saito. Te peo tangata whaimaumanga. Ngā luenga le masani ei. Inu ia tonu sai. The Middle East people. This is what they normally do. They sow seeds. Pei fo tātou sa moe. E te usu e whaimaumanga. Tutō. Au ia e ana nes ese ana tātou tutō au ia. E tau ai fo le fatu mo meu fatu saito. Ai tu ama tau ai. Ia tātou tutō. Au meo ngā luenga e masani ai. O le lulu saito ra. O loo whaahata mai ai, le wingo le tātou mata upu le nei taia. Ua ia lulu saito, ua paua isi le awanga, o no ane leo manu whele lei, ma ai ai. O le nei, i nā whaalongolongo mai au tau le whata oto, i le tangata lulu saito. Ea, a whaalongo se tasi le upu o le malo, ai le langona, o nā alua ne ai lea o le ua leanga, ua whao le mea sa lulu wina i lona loto o le mea lea sa lulu wina i le awala. When anyone hears the word of the kingdom and understand it not, then comes the wicked one and catches away that which was sown in his heart. That is he which received seed by the wayside. Mai e lulu wantu e pa ulungo le. O le awala. Luna winga. O le ngā luenga le lulu saito le fai. Nā le tongia. It's just thrown. Wherever the seeds lands, it will grow. Mai ua tongi lunga le awala. Ame le awala. Mai fua le awala le feo i. E malo. E le o lai se mea. Nā tongi e tua mai manu. Ai. A foi malo, ele se ele. A i la fe mai, o le tangata o ti mua lea. E wha tusa i le malo le awala lo na loto. Loto maa. O le mele le loto maa. Unyo matua papa. Mena ele na peo le awala. Tau le eskielu. Eskielu e ono. Nai tau whamatana meile mele ta o le Samira. Whai meile tua ia eskielu. O te whaialo mua unu, e peo le Samira, e sili atu lona malo i le papa. Le anga o le mele te anga ia i lo nuu. Matua papa o lanto moau. O le mele e whapena fo i lan tātou. E whapena i tātou o e whalongo. Ai te ena pēr le whiau. Ai sea, ua pei o le Samira. Lo mafo whau. Ua matua maloa, ua pei au le o le awala. Nā ona tongi apa ulano, nā ona whaalongoa, alu atu whafo, alu le spito. Malolo tātou. Le haia se poleo ia. Whapena, le mea nai tau o le loto maa. O le loto umatua maa, o tau e ua maa ua. Ma ua le perito me ina loto matalinga. Ua o tau te te antu pēr lava i le nganga pa ia, e peio o tau ta maa, ua whape fo i o tau. E se le malosi o le launga lea se whanu. Nta upe fitu o le launga umi lea se te whanu. Le na o ina whasi o tia se te whanu. Aisea, o matua taua se te whanu. Ile nu o Israelu. O ila tau, ua te ena pēr lea nganga pa ia o le tua. Aisea, ua le perito me ina o nā tau talinga. Luna winga ua le whalongo. Ua le whaalongo i le tūlanga na mai e talinga i le tu e whaalongo matalia.
Ai hao lai na le perito me ina, lona winga, na pae le spito, fiti le spito. Ai pēara ia mo le mea fo, lele o le pol ping pao ngā, tā kua i, bounce le spiko, fafo. Wala tau le whaino fo i ona ese, whanfonga le maula eskeru, le fo ina whata ua nile, le whaile son. Wala tau le ilo fo i ona ese o mea leanga, ma mea e mama. Wala tau le leo ese o la tau mata i o sa panti, ma ua so lia au, e ina tau. Oi le whantau i, whata tau i whaife au. I lan tau o lo tu te tonu o whanisa. Ai se le aso. Nā whai mai ua lātou soni. Ua soni a lātou sa pati o lēntua. O lono, ua lātou soni a lēntua. Ai sea, le anga o le tūna whono o lēntua. O whaai loa mai ai le nātura pa ia o lēntua. Lēna nā a whai le soni le tūna whono o lēntua. Ua soni lēntua. Lēna o ia, na ia, tū sia tūna whono. O lona ata antoa, o lona lofa ma lona anga lelei, o leito tonu o le tūna whono. Wa pa ufo isi le mea papa, e titi le ele sai ai, ona vave tupu ai lea, ona o le ele i nai titi. Wan wa ele la ua vela sia, ona mangu ai lea, ma ua le aini yaa. A o le mea sa lulu wina le mea papa, o le tangata lea ua whaalongo le upu, o na talia loa lea male fia. O na alea. A ua le aini ia te ia. Ua whaale tu mauia, a wape a tupu le pua ngā, pōl sauanga, o no le upu, o na tausu wai loa lea o ia. Mo le mea le la au, a whapea fo u, te mio whaita mo meron maumang. E se ilonga e matua, le leile tu inga le oso whatu a manino la iwa, ua mausa lile, le ona le talo. Ai ala tu foi lele na ona, wha tafi e se au ole, lau alunga o le parapala, ai tuu i ele, le tia pula. E ola mai, ai ola foi le pi whatafa whapea, ai sea, ele o mau le leo na. Ele umia a sarista mai timu malifa. E whapenala mele mo le mea stama ia, mo le mea papa le tautala iei. Stama i pala e malulu. E whatusana i le loto. A tautala i le loto, ele o tautala i your physical heart. It's talking about your mind. Le loto. Whapenala le loto fe mai. E whaalongo lo le whaau, fia, talia. Praise the Lord. Yes, what a powerful message. I've got it. Ai a whai atu roe. A whai wa e talia i nā susu maia. I luma nei. E te talia la alua osi whea ngainga ma te i ala i o. I fui lalu. Instead of looking up, you're looking down. Why? Because you don't want to do it. Mea, ele se a. Me fulana tele au tangata e wheo ai fu i o tātou ele o mautu lelei. Se aro ai awa e oti. Because it's just like you're walking on the air. Ele mta ele upure whapertani e whaamatala ele mea leo o le se mata upsi sili ele ground. Ele pa ile leila, ka o abstract. Ele o ground. Ele o crown ele whapenana tantou. Le tangata na ona whaalonga wha mai, it's good, it's nice, I've got it. What a powerful. Because o responder le tangata. Te mi fwile sa, fwile sa. This is what they say. Oh man, powerful. O tu la son fua fiu fatale nis. E se are power mai te me tumu ai. E se are te mi fwile na oe. Matua mamaoa. E whapena mamamere i titi o le panapana e ona i le whatu. Le whatu sa e Jesu whemai ea. O lesi tangata o tilenga. O lea. E le ngata tangata e loto maa, a tangata loto vai.
O le tangata no to vai vai, a whaitau e le whapertania na sau, o le coward. Whapertania na o le loto vai mai. O le tangata para ai. Tangata fwile le sita mai mea ngā pālu na antoa. That's the action of, if you are a coward. E te anatu ro whaise misa liwa pālu na antoa. Nga te le fia ho, i te para ai. Nā tangata para ai a, tangata no to vai mai. Ele se mem fai. Iau lana mem fai pe a vai vai loto. Pe a para ai. Fuilele mo tangata, fuilele masani mele o kikiti. A o nānu e tā. Tala hale au tā. Wa ile pa ke te vai nai masani nai tua. Awani e to tua. Lale winga, para ai. Para ai le vai antu tangata. E panga ai ai so se mea. Ale ale fa inoa mai i, o le loto vai mai. O le tangata pana ai. Fa fonga. A o e loto vai mai mai e fa longo. Mai e le fa longo. Mai e fai mea inosia. Mai e fa siota ngata. Mai e fai taanga. Mai e fa taula itu. Mai e fai tupua. A toa mai e tana pepelo uma. E fai o lanto tofi i le lepa afi. To se whaalinga. O lo whamatala mai ai, o le ua o le unga o whainga mea. Le la whio mai, la toi mai lano le Jerusalem mawhau le nupa ia, ina ua uma le awhetau sanga. A whi mai a, e mua mua le lisi le au pala ai. The coward. The fearful. Winga au ne whaseina tātou, mea fuli whapea masani tātou. Sili ale pala ai e ola umi. O ne faseina tanto le mena langa le wo ferto o le pala ai o le coward a faila le e mua mai le au pala ai le lisi e te ola ini e te ola fu wa oti e te falu wa i fu le nei fu ngai le ele wa oti le oti fa le tino wa oti fa le nganga e te tau tu wana si le pala ai e ola umi ina le pa le me alu la to a fa tu fu sa nga me le ai nga fa mai le ai se me mafai a saula fa felan fa fai me lo tu pe o me la inga me fai fai ya tau para ai wala nga to ye la mi tonu ma le nga nya ma le fa msino nga tali ona tete ai le filiki wo fai mai se e what to le so nei se ia o mau foi se aso e au no i lo to a amia tu ya te ai tanga to mau le mano le ua whaafsanga i ma le au na le tua. Wa avantu ngai le tana le lei. O le tana e holai, e whe mai. Do you know what? Come back again. I'm quite busy. Tana le pe tanto o tanto te asias. Tu i antu, sau whai, malie. Lenga leu te alu watu wa. Vave mai, te sau loa le la mato mo. This is what we normally hear from people. A toi maua si sia vanoa. A lea vanoa lea. Lea vanoa na whailoa ia filiki. Ma paulo. O te ena. Whafonga. O na whai mai leo a ke ripa ia paulo. O se mea i titi. O na e whalili wina leo o a ue whai ma ke risia. O na whai antu leo paulo. O te ai o iantu lava i lea tua. Ia le o se mea i titi. Po se me tele, a ia pei o au nei, e le na oe, ai ato foi mai o whaafo whanga mai uma, lava ia te a. And Paul said, I will to God that not only thou, but also all that hear me this day, were both almost, le upula na almost, toi titi. Se toi titia. Se iu masi mea. Ai foi na fetu Yesu tante mulu me se ialu tanu lon tama. Me se ialu fa ma vai lon ai. Me su tu mena. Don't worry about those things. Come, follow me. You have the chance. Take it. You either take it or lose it. If you want to live, come. If you want to die, do whatever you want to do.
Ang tau tilo na lua. O le loto maa. O le loto vai vai. A le loto vai vai la. E ila na whanau. Wahenga la i e whanau me le lilo loto vai vai. Le lilo whatalitali. Come back another day. I'm too busy. E iai ma le lilia, se I maua se awanoa. Only, I've got an appointment. You know, I don't have time. If I had a chance, I'll come down and have a listen. Male toi titi. The next time, I'll come. Whanau ia. E mai whia. E mai le tama o pala ai. A whaile pala ai le tama. E pala ai foi le whanau. Le ise me ma whai. That their life is filled with fearfulness. Why? Because they are a coward people. They can't stand on their own 2 feet. E le ma whai ona whisangai. E le ma whai ona tautana moni. Ma whaali mai, mea o iai o lanto ngoto, e nā tia, e taimi uma. Wa pa ufo isi le mautui, wa tutupu ai fo i le mautui, ona whetina ina ai lea. O le mea sanulu ina le mautui, o ia lea wa whanongo le upu, a o le loto popole, I mea le neilano langi, male pe pelo o le oa. Ua whetina ina ai le upu, ona le fua mai lava lea. Mai le upu popole. Ma le pepelo. O mea na? Whe mai whetina ina. O le upu le whetina ina. O le olon whapertania. O le joke. O le le ole. A whasa mola le mo me le joke. O le tango fo le le. Le tango whai titina. A o le titina. Te whanau roko tau a. You can't preach. Aisea. O ane mau e le stantoi. Ia. A le whapena la le whaunga ino me. Me le paipa. A vai tato mo sinko tato whani. A o le teimi fo lele. E tele ele ngau le fulu e o wipu. O e a ngutai sa saa e se mo meo o mea aivo e la pisi ma ngau fo ia mai. Tanga fulu mai ia. Anu lua ua whaiso. O nā matalona ia ona. O nā matu mo meo ngau. Ma papuni ai vo le ala mai. And then that sink, plocked. A natura le vai, ona ngatara e nunga le pito i lunga. Ule mwhainto e anu lana. Aisea, ua poloka. O le sifa unga inanga le upu o le choke. O le titina. E whapena uma. Le tangata. O le whalongo le upu. Wa manao e tania. E peitai. O le ea vai. Le peo sink, ele anu lanu. Aisea, matua tele ha me e uma ia mai lunga le upu. O le mawhaina sao le upu tutonu. Tele o meo leo lang. Ma natu I mea whale tinu. Mea lan o ngā aulana le tutonu le sink leo le a leino poloka. Natu na le upu le mawhaina tifia natu le upu e te mai lunga. Te mai lunga, mai ua no tua fitina ina. Fitina ina lai le vau tuituki. Whawhawhela. Ai, le tangata oti. Ne ngate na loto maa, loto vai vai, o le whanau whaatalitali, se ia maua se awanoa, toi titi. Ia ai ai whaila, ma le loto fitina ina. Le au sora lea tau tonu. Ma la tau nephews ia. Le tau tangata whioti. Le tama o loto maa. Le tama o loto vai mai. Malana whanau o whateltani se ia maua se awanoa, toi titi. E la tu whaltama lai titi o loto fitine iai. E sili antu le lea. Whonga. O mea o leolanga nei, the worldly things that choke the gospel. O amea. E fia anu le langi, a e pipi I le lalo lang. Ata fo lele umatua le mana o helu ese mai I mea whawhiwhia, le tu ina nau, le whaamalienga, the lust of the world, the lust of the eyes,
and the pride of life. Me hai o le manao e ese mai malalangi wa pele ia te ia. Wei, a wao mea umalava o le lalolangi, o le tuina nau o le tino, ma le tuina nau o mata, ma le whaalia leo le nei o langa. E le mai le tamaia, ai mai le lalolangi. You know, if you love the world and the luxury life and everything that's within the world, you hate God. Simply as that. Simple as that. You don't love God. Because every person that loves the world hates God. O e umai fia i le lalolangi e ita i le atua. O tau tane muli luwai ma fafine muli luwai. Tau te leiloa ea o le whewhau o ai ma le lalolangi o le ita lea i le atua. O le nei o se fia uo ma le lalolangi ua avea o ia ma ita i le atua. I oe Samoae. O lou fai pa anga pea ma le lalolangi. Ai maisi o le fia wha malia ina o tu ina nango o tātou tino. Ua e te ena ai le nganga pa ia o le atua. E mana tua fo i Samoa, e le umi o na fi nau. Le nganga o le atua ma le tangata. E le umi, e le whaavavau. Le anga iei le taimi, e wha lia mai ai. Le wha amasinonga tonu o le atua. O le naifi ma ai, ai mo mele naifi ma ai. Ha o na wha ngā ina e. Te fia wha ngā so se mea whainga luenga ma ai. Fia tātou wha ngā e vawe. Al wha tusan nale, na fionga le atua. Aua tau te manatu au sau e watu le file mu le lalolangi. O te lei sau e watu le file mu a o le pelu. Aisea, la ngā whai te talia ina le fe au o le tala le lei o le wha o le tanga o i e man lepe ai ainga. O i e te ia ua le toi fia mai lo anti lo anko o lo cousins leanga ua e le toi ai i le mea sa iai lantou. O te whaia pēr le tala lea leanga, e leo toi pōse li lo au no i o lea sa, tau whai whi au ai. Sau i e tele o tangata ule fia. Tele ule fia, ina ua au whaia le whiringa, o te tu ua le mea sa ui ai, a u sau nei. Ua u le manatu ai se isi mea, na au mauti noa la mai lo mawhawhau, o le sa panti o le antua, le aso fitu, e leo le sa panti le aso sa o walwese noa. Aisea, le anga le aise tangata ni mawhai o na ia whapa ia ina se aso. No one can sanctify a day. No one can bless a day. It's only God. Le anga o ia, o le atua whawha, He created everything at the beginning of the world. And from then on, He marked the seventh day as His Sabbath. Le sa pati le nao le tua, o tūna whono nā le tua, e lima taita ina ai le ta ngata na whaia e le tua. Munga la nā e le mai e su e le sau, e mai le file mu. E leo le file mu, fo le e tau tala i ai whapea e. Nau le nofo ai, le ise pisa, no. O le file mu le sau no e Yesu. I tanatu o le vevesi, mal pisa. Leanga a uma na vevesi o tau ainga, ma le talia oi, a o na manino mamala malama, i le upu o le tala le leia le atua, o na toi maua leo lo tau file mu. A o le file mu e mafua mai, ina ua mala malama. Samoae whape nā fui tātou. E le whaingo fie langa, I was there. I was there. Not as a church choir, but a minister. I preach on Sunday. E le whaingo fia ngā, pei tai, e le eise mea whaingo tai le tu. A wā wau sau e wha mā seil tangata malona ta mā,
O le tamateine fo e wha maa se sei malona tina. O le awa fo e wha maa se sei ma le tina o lana tane. Wha maa sei ngā le mele. Ia le tele tangata whape, o luna winga la ruto oi, e tau tire to e mafuta ai. Langa o le e whai maitus pa i e wha maa sei, but that's reading the Bible literally. You need to read the Bible between the lines. You need to read the lines as according to its context. E wha maa se sei ai sea, e leanga, e le talia ina. Le tana le leia le tua. Mafuanga na e leina ma sei, le tamā, ma le whanau. Le tina, ma le tō rua lantama. Awa aluatu e fia, it's okay if you change from Sunday church and going to another denominations where they worship on Sunday. This is what they're telling. It's okay, as long as you go to church. How far is that church from you? Oh, it's very close. That's okay, as long as you go. It's whaiantu no. A whapera e le te sui mai le i le asusā e sau le astona. And then they'll say, why? Are you out of your mind? What a change of words. It's okay, no matter what, as long as you go to church. How far is that? They go Sunday? Yeah, go. It's if you don't know le sofitu, oh, it's like you're killing someone. Aisia, le ngai le talia. E le talia ina le upu monia le tua. Ua matua nofoa a whaitau tusi o whaalinga. Ma le whaawinganga o e kane sia fitu. Le sorfanua lanu uliuli. O le whailonga. Ua matua nofoa satani. Mana tau whaasese e to tonu o le kale sia. O le sunako satani. Whaupua whaitau ai. E lau ni upu o leo te tau o upu a whiong pa ia le tua. O le whailonga le pong sa, le sorfanua luli. Aisia, e mafua mai ona o le te ena. E la tau te le talia ina, le tana le lei o le upu moni a le tua. Lana fo i le sa mo le ave pe o le whiau. Po le hane tūlanga e o iai, whai mai la apostolo Paulo o te le ma. E ave le whiau o le tua. Le anga le whiau o le whaonatanga. O le whiau e maua i le saulotonga tu tonu o tātou a inga e whasa o loto ina oe. You're talking about freedom. You're talking about living when Jesus returns. Living in eternal life. E fia alu le langi, aia, e musu e la foa i leo langa tuai. Si lea mea e whainga tā, leo langa meu masani ai. Musu tiai, leo loula, leo nupia, le aipua, mea whasaina, mea inusia, musu tiai, e inusia. You know, those are all unclean things that we should throw them away. E langa o masani e lo toto. Wa e fia ai. That's, you know, this is my normal routine of what to do. O langa tuai. Musue, e toe whawhawina. E peian mo le mea o le pua se i tūrou. E whiu e whata ele aia, e fo ia elea. Fo ia lo pala, uai, o masani ai. O lona lea o langa. E wha vai am wha parpala i. E whiu alai tia tu elfanga au, e toe fo ia i. Leo langa tuai le nā. Le mea le nā lea leina tu waina li liu tele o tātou. Nā ona whaalongo peitai e manatua e sili ale lo pala. Samoa e. Aua nei whaase se ina i tātou. O le atua le te talitonu mau talitonu e o le atua e mama. O le atua le manu malo. O le atua e whio mai. E wha mama ina i tātou a le na maliu wa Iesu Kirisu. O lona toto e wha mama ina ino tātou elelea. O na wheta nei antuain leo Iesu i ona so. Ai se tasi e fia muli mai an te au. Aua ne usi tai o ia te ia.
Ia ave ia lona sa tauro, ile muli mai antea. O sa tauro whailonga o le usta. O le whailonga o le tangata, ua matua whaafitia ia lava, deny your own self. And what? Follow Jesus. Obey what Jesus said in his Bible. The mena taule, o le amo lo sa tauro. Ele o whapea me tu spaia. A me te aru e tāsau sa tauro ma e amo soro me whaerurua i la wala no. E lo le nā. Nanga le telefoni nā o le tantununga le i whamei tofu a tātou ma sa tauro. Amo ale o lo sa tauro. O pe te alu le shopping, amo le shopping. No. That's not the right meaning of this. E leo le winga le nā. O le sa tauro, o lo la ngona ino lo whatau maa. Ai e usitai le tua, e te reto e whaia le me te loto i aisa, wa uma na whatau oe. Wa uma na whatau au. Wa uma na whatau tātou e le tua, e ana le maliu mane toi tua i Jesu Keriso. Wa se hale o ngai tangata, pe a whaina te maua le lalo langi uma, ai ma maulo naola. Se a foi se mea a matu e le tangata, e tongi yola ailo naola. What's the point of living if you end up in damnation? What's the point of going to church, knowing that at the end times you won't be in heaven, but you will be facing the fire in hell? So what's the point? Lea te maua i mea umole nei o langa, ai oti, i le oti whanua. E susunu le afi. Ai sea, ina ua tātou le talia ina, le fe au o le whaola tanga le tua. E fia alu le langi ai fefe oti. Ia o ise si afi oti. If I ask you, do you want to die? Ne am te statu fi oti. O ia oti o le umana ia le olanga. O ia oti, o ia whaia mai, ia nei maa losi na alu, e lo maa losi tape nanga o meo le fale, o ia ila ta avale maa nei, o nofo le fale o umana tutongi, o ola mai sia whanau, they are very beautiful. O ina afi oti. Ile vai o mafu anga ele ina le fi oti tanto. If that's the reason why you don't want to die, mea na le fe mai Yesu, o mea la na ngata. A whai e ngata i leo langa nei mea tātou te wha moe a Yesu. E sili no tātou malaia. Leanga o le wha moe Yesu e tangatu le oti. Le wha moe manuia mo le tangata te tonu ma wha longo i le tua, i le toi a whia mai o Yesu Keriso o na whai leo le langi mo tātou no moni. E leo lano le parpala. Ai a whai ngā e ngata ia i, ia lono winga, o i ala ngata i tātou. Anga ti e na le anta pe vole pe alte matamata ile ile mol mol ti fanga pol TV normally e o lo tem la umalata mai ti end. It's finished. Fa pena vola tanto o tam foi fa fango fia tili tanto fe au fe au tu sao. E le toi fa alo lon fe au tanto waso muli muli le nei. Ol fe au ina ia mafai ona manino mamala malama le winga o le tana le leie whawa vau le tua. Au a foi tau te mātatau i e whasioti le tino, aela tau te le mawhaia ona whasioti le anganga. Ai le leo no tau mātatau le ua mawhai ona whano i ante ia le anganga a toa ma le tino. O le maualo na ola, e mā umaua i ante ia, a o le wha mau lo nona. O noa, e maua ia. O le manu. O le palaai. Palaai. Mai o le manu lo nona, o le palaai. Musu ho lele, e whai atu le whiau malanga luenga le tua. He wants to live like a king. And people will come and serve him. Ia mena e mua le sa. Ua e te nufunufu a whatupu. And people will serve you. Mai lau tō nai, mai lau mea ai. Le asa mea whaia nā lou.
Se sa o upu fo ia nei lo mantu ia so ia I lantou whanau tene. Me tino o tō nofoi ia o malua po o piula. Aisia, me naulo selu alo ululungo lo muenga. But that's the truth. Me nane selu alo ululungo muenga, ai o atu tangata e te ulo whale. That's exactly. A wā foi la. A ole te mea whai e mole me ole. A ole te mea whai me le ole whaamati. Ia, e otu ia, e kalesia te ule whale. A pena fula, ia, te mea mai leasa. Ia. O mafu foi la wafu ma wele to tele te whanau na sutas. Ia, o le ala e fule le au ne la te mea. E otu ai le. E otu le au lotu e teu. Ia, whatu I whameia I al mantu ai. Mai. A wale mai lau lotu. Ai. O le system ai al lotu. It's okay. Me le ai. A wale mai. Ia whatu. Se io mai tasi ala, io mai loa lau roto. O moron teu lau roto. Nu sei teu nei, ai o teo. O la le alu le tala, so le fai atu, le fai fai au, mala na whanau. A wā fo I le whapena. But that's on Sundays. Tangata nā, al mena ta ule, manu le ola. Musu e whatinga ina, au mala ngā luenga le tu. Ai le whapea ole, tonu fo le tue ngā mele whapea te alu le. E whamau maulo na le, sele lo lima. Pe on melen fai a wana paala. Sele talinga. Pe sele le isu. Me ona me. Whawhia e sule. Le ola ato e tu watu. Ai vai atu. Ona ta sele I mei. E le ola mo isu. Ona u wha winga sele wha mau. E le winga nal wha mau. O le ofo I nanto no wona. E a vea ma e tala ina le whi au le tua. Mea whai ngā luenga, le ngato lau whai ngā luenga whai au, a o le kale sia anto leanga tasi alala na wala wai tātou. Tātou te oe ave le whi au le tu. O le upu moni le nei, a wape a whai tātou te oti whātasi maia, tātou te ola whātasi fo I maia. Pe a whai tātou te ono sai e whai fo I tātou matupu whātasi maia, pe a whai tātou te whaafiti a te ia, e whaafiti foi o ia ia te tātou. Wow. A whai tātou te oti whaatasi mai Jesu. O le oti o le manu malo. O le oti o le tangata sa ili. O le oti o le tangata ua wha malulu ina le nganga pa ia lo na loto matalia le whiau o le tana le leife mai a e toi tu. Toi tu whaatasi mai Jesu. A o le tangata e manu lo no le tangata pana ai. E le toi tu. Samo ai. E le ai, e le toi tu. Le tangata e loto maa. Le tangata e loto vai, ma le tangata e loto fitina ina. E le toi tu I lantou. Anga le ata ia o tangata lo feona. A ua feoti whaarua. Feoti. E le toi iaiso lantou wa vanoa. I le langi. Ma le ola e whaavau. O le isi mefe mai ua pele le lotu. A whaiata se tele alo te whia ua pele a le lotu. E anga le lotu sa ola mai ai o mātua. You know, this is where I grow up with my parents, my whole family. So I can't live it. O pise I o se lotu al tu ainga na tu tonu al pusa lo tama. E matua lotu me lo tama. Sau o le lotu le. Matu le mea no whale maa o le lotu. Te pe se mea whapena. A whaantu lai e au ve mele iwa pele le lotu. Samo ai. Ele I oti se lotu moe. Ele ma leu se lotu. Po oni ona tari tonunga. Po oni ana o onga. Ele ma whai se lotu. O na whaolai na ioe. E na o Yesu ke risoa. Lo tanto wala I malo. Le mene na, a whai te whia alulang, au te whewhe lotu. O te whewhe ne te ua ese au tofi. Ia whai o le tofi na e alaiuna e nofo umile lotu. E te otia, e tū tofi, e te alua na oe. E te le alu man tofi. E te le alatu whai whapea maile tu o nane tofi sa e ngalue ai. Sao whai whiau? No. God will look at you if you did His will and walk the truth. That's all.
fialu le lotu, fialu le langi, ai fefe le fai au matangata lotu. Ai whainga Satan. That's Satan's counterfeit. A wala mai a wala ia. A whai atu, ia, ai loa le whai au, saul matua saul le whai au, le fia. Name wala into wo tu te whanongolongo. Name wala into wo na mea tu whanongolongo. Ai le aini ana o ngau whaia. He's just sleeping in his bed like a king, doing nothing. Ai au mai na te whanongolongo i le misiona lea o a oi, eita. Eita na loto ai sea, langa te wo e se tangata le mousan tupe. E le oita e sisi mea. Al mafuanga le na. Eita, whapela sili ane le ata mamai o tangata lai nei loa. O sa ui o mai lea o ngā whawhiwhi au e maua lunga le mea na o iai. Pua nei. Look at that pride. E mea na, au e te whewhi e lau whiwhi au. Leanga i le saulo whiwhi au, e lawe ina lo wala. E te tū lava na o e luma o le tua. E le se lotu, e le se whiwhi au, e le tangata lotu, na o oea. Na o oea te tū luma o le whamsinonga le tū. No one else. Ai pe tai e tō tele li o tali tonu i ante ia. Ai le i tau wantu iai, ono le au wharasai o lea. O tāna i atu le au, e musu nei te langa lau wharasai o te tai o lotu i utaia. A wā o sini rātou mana o le vi inga mai tangata. Mea leo le tuli e tātou le lalo langi. This is what we are aiming for in this life. We need people to praise us. We need them to look at us and say, oh, wow, look at that man. Look at him. The way he lives, his family, his wife, his children. Look at their houses and their cars. The luxury of everything, they've got it. Oh, wow. Well done. You know, they're praising people. And that family, every time they jump in the car or they walk outside with their shoulders high, because they automatically expand a little bit. And the more you say about them, the more they go out like that. And their head will be coming forward. That's a praise from people. If you hanu le langi, ai whaalata Yesu. Se le leanga o le mea whaalata. Se le leanga o le mea whaalata. E o ai tanto. A whape, o tangata whaalata. Fo tangata se sumali o na tala. Sweet talk. When he talks and you listen, and ngau welo roto. Oh, talo fai. Talo fai. Ai na e alu ese lava. O le tala le sa fai a oi, to sa foi to fai se o le matua suilo. O tangata whanata. E na sawa we mau atu le mea oi, to e aru to fai o tala. E leanga. Don't be like that. Don't betray people with your words. The sweet talk that you have, don't do it. It's bad. Ai foi le yuta. O i loa yuta o le na whanata ino ia, o whasala ino ia. O na sala mo i leo ia, o toe ave tupe tonu a fulu, i le au whaitau langa sili, ma toe ina. Sala mo. O ia sala mo o manta. E ane upu foi lele tātou whasa mo si, e pa wane mea, whai. A le ane mea tupu mai, ane mea siwa umana whai. Whatu ese mulmuli, ai whai mua mua. He vai e tau tio le tu maleanga tātou. Se whai upu a tangta mantua e. Po le ane mea whai, a whapea mai o tua oina tātou. Fusu, whai fusu. A se teo teo mulmuli. Ai lai mo le unga tangata whaalata, le anga ia. Na whaatau fo ia le nei tangata le whanua le tutongi o le ami o le anga, na ti tō fo i o ia. Ua pā ai lona manawa. Ua masaa i whafo lona ngā au umalamba. O upunga le tuspa ia.
Now this man purchased a field with the reward of iniquity, and falling headlong, he burst asunder in the midst, and all his bowels cast out. Ua matua ele whapea tua sau anto I whafu. Pai le leanga o mita te whalata. A whapea o le te o la wale masani e mawai mea o le whalata. Alo mamau. A wā a o ina maua. Pai le iu. E oti matanga. Oti matanga. Ma lepe lungo lawelele. Le ungo le tangata whanata. Le tiofeta la Yesu. Peo na walo ia isai. O le nei nuu. Na ona whanata ngata mai an tiau. I upu malaungutu. A o loto e mamao. Na no mai an tāpua I sing hallelujah. Praise the Lord. But their hearts are in the market. Why? When they finish this, they go straight to the market. Leo iai o lato loto. Tangata e whanata. Nana foi le me Yesu. E lesa watu le malo le tu la to uma we fai mai leli ie. That's all they do, singing hallelujah and praise the Lord. But they worship the devil. Mai ele sao. E nei no foi ele tu e senaso. O sa pati o le tu o le sfitu. O le tangata oti, tangata na iu feoti vai. Loto maa, loto vai mai, o le whanau e o ai nei whanau, o follow atu, they follow the uncles and the dad's footsteps. Whataritani, se ia o maua se awa noa toi titi. Ia mane, ali muli le whapere e o lai le ainga. E sa ue o tie foi, o loto fitina ina. A ina le uso le tasia, o le tama lea ua saunia le leilo na loto. O le tama, fai mai. A ua pa uisi le lei. O na fua mai ai le, tai se lau inisi. Ono nga fulu inisi. Ma tai tonu nga fulu inisi. O lewa i eita linga e whanongo ai. I nā whaalongo mai a oia. A o le mea sa lulu ina lei. O ia le ua whaalongo i le upu. Ma la ngona ai. Ua fua mai lava ia. E tai se lau inisi. E tai ono nga fulu inisi. E tai tonu nga fulu fo inisi. O lan me le tau tala i ele mau. O lo tau tala i le fatu na pa lungo le ele. The field that has been well cultivated. And when the seed falls onto that field, it will grow. And it will grow flourishly, abundantly. E ola le lei isa e malul ele. E maua ia, e mausali ia o le fatu lea. Famile, fatu se le tangata e whaalongo. Malangona. E fua mai la mai. O le whaalongo malangona, o le usta. O le upu le ngana e peru e tā ua le Shema. O le upu le Shema. O lono winga. Listen and obey. Ai whai tau le I le te nomelo na mata upu e ono. Nai wha amatala mai lale mena, le wha pe mai eile amatanga. I sa rā e lue, I nā wha longo maia. O le passage a konga, e ka ua le tā ua le Great Shema. Mo le nuu o le tua. Ina I o lātou wha longo, mausi tai le tua. I wha tonunga, o sa pati, o wha msinonga, o mea uma. Le fatu sa foi ele tangata. Le fatu na pa le lei. O le fatu ua fa malulu ina le nganga pa ia o le tua. E tan lia ai le upu o le tua. On famela e fua mai. E tai se lau, tai ono nga fulu, tai tonu nga fulu. E fua mai fa pefe, fa mate fua mai tangata iname. E le ai o lau a mio. Male ina wa e maua le tana le leia le tua wha manuia ina e le nganga pa ia lo loto ona a vena o e mai a veina le wheaua le tua
o mea lai te maua o a nganga. Lea na whi mai, e te whiu ngai, tuwhi tau whao wha manu ianga wha le nganga, e te mwhai o na liu mai. Le fua le nā wha le nganga, o le tangata ua i le tua. Mea la nai ta o le tangata ola. O le tangata loto ua sau nia le lei. Le tangata ola. Le tangata ua sau nia le leilo na loto. No whai atu ana po. O le maa lo le tua. E fausia mai tangata loto le lei. People with good hearts, the mind. Aisia, e wha malulu le nganga pa ia. E wha alongo le nganga pa ia. E talia le nganga pa ia. E sa vali le upumoni. E tau sia tu la fono le tua. E wha pia foi ma le wha ilonga le tua. Le maa lo le nao le tua. O lo feta le iane ia i nei mea. A wa langa tele mai ai le tasi fina me le motu tangata. U wha pia mai te ia. Amu ia le manawa. Na whanau mai ai oe. Ma susu na e susu ai. A ua feta na iantu ia. E moni. A e selio na manuia. O e whaalongo i le awhionga le tua matausi ai. It is even better for those who hear the word of God and keep it. Sili atu na nā. Le matauria po na alo tātou le lei. Pe te tupunga mai se ainga milionea, se ainga tu le lei o so tātou watunu o Samoa. Po ai lama. Pe tau le langi lo ngafa. Pe te tupunga mai a mai le toa. Po whea lama. E le tau lia. E tau lia lo whaalongo mata lia le upu a le tua. E le vi i antu le fine. E vi ia le tinao o Yesu. Le na whanau mai Yesu mai Yesu. E sili tangata. Whaalongo. Ia fionga le tua ma tausia. Sa ili atu foi la ingo Yesu. Ile mareko e lona mata upu e. Fa. Le sa ili atu ia la ingo Yesu. Fe ma Yesu, sau. When they found him in the church, he was teaching. And then probably, hapeta tu whaingo whinga, te mi, unga la mai tu tū mai o, whapela o lea o Yesu, ma whai, when the synagogue or the church was really filled, and they were standing by the door, and they waved at him. Come. Te whaia koe ka ngaka maualulu. Come. You're a little young boy. Whapena, lena o mai, mai le tana Yesu. Mai lena o tangata i o te ia mai Yesu. O la Yesu e o lo tina mau tu whawhini. They were looking for you. They thought that you were out of your mind. A mai Yesu, o hai lo tina. O le whaia le whina ngalo, o lo ta mai le lang, o lo tina lea, o lo uso lea, o lo tua whawhine lea. Sen maua lunga, le si tia le tua, o le winga, o le ahinga o le tua. It's not our physical family. The family that you were born into this world. O le ainga, o le whātua tua, e maualunga, aisia, e maualunga tāpunga e ona ai. E ngatenga, nai loa le upumoni ta wamia tonuina le whātua tua, justified by faith. And they also sanctify their lives by the book of truth. And expecting the second coming to be with Christ, where? In heaven. Le ala le nā. Whaalongo mausitai. Ia fionga le tua matausi ai. Tāntā na whi me Yesu sili atu le nā. I oe samo ai. Au tātou iai le nei tolu mai aso. Te manatu o tātou o tangata ola. O tangata ola, ua iai le mawhau le lei, ua ngalue ina le mana le nganga paia. Lo tau whina ngalo mo tātou mawhau. Ina ia whaamala malama ina pēa, e le mana le nganga paia ia te tātou, le wingo lana tala le lei. O le whiau alofa, o le whiau mo oe, o le whiau foi mo le whailau.
Peitai o le mea nai le lei, o i lanto ia e ua whaalonga le upu, ma tausi ai, i le loto ua whamaoni ma le lei, o na fua mai ai lea, male ono sa. A whaia ngate le nei o langa mea tātou te whaamoe moe ia ia Keriso. Ua sili no tātou mā leia i tangata umalama, Samoae, e leo ni upu e taune ai. O upu tu sao ne awhionga pa ia no tātou watua, ina ia e maua leola. Ma Iesu, au sauna i au tau maua leola, ma maua atili ai lau. A wālo tātou nu umoni ua le langi lea. O lo whātaritari mai ai tātou le whaola, o le aleo Iesu ke riso lea. O mea uma leo le tātou te whaamoe moe ai. O le langi. Whafofo i pēo na whioti o tātou tangata. Au le pole. O lau alau. Don't worry. You know, he's in a good hands, or she's in a good hands of our loving God. Yeah, a whioti to miti. Oh, don't worry. Wa vela tu mangil. Mafufunga lea. That's the mindset of our people. Le aisea, le angor whanau naunga lea. Ia ho le langi. Ai le fa pet fa lo i fa le wa ia lalo nei te malolo ai ave te wa o langi. No. You have a part to do. Ia lau pitona au e fai. O le pitona au e te usitai i le mea fai mai e le tua. E ana i le tusipa ia le tua. O lo au mai ai le ala. E sāwa wali ai lana whanau. E tau sia na tūna whono. Whaapea male whailonga le tua o lona sāpati. O whailonga muli muli e peo na tā ua le sona i le nei tai au. E loa ai le whanau le tua. O e tausi tūna whono le tua. Ma tā ofi le mauia Iesu Keriso. Le anganga o maloa. I oe Samoae. O te wana au le langi ma le lalo langi le aso nei, e whai mamoli mau ia te o tau. Ua o tuina atu i au luma o le ola ma le oti. O le manuia ma le manaia. O le nei, ia e fili le ola. Ina ia ola i oe, a toa ma lau whanau. Samoae, o le fe au le nā. O si toe tātā longo le nā, mo le nei tonu mai asu. O lau toe wha longo ma lau toe wha fofonga fo i lea, i lou leo. I le aveina le whi aua le atua, i le nei tonu mai asu. Ua matua i o fofona atu, le whi au a le atua. I le tūlanga e manino ma e malama i lau whaafafonga anga. E le hei ma se mea ua o nātia. Le anga o le whina ngalo le tua, o le whina ngalo e ave uma ma whai loa, o le whina ngalo alofa. Mo oe sa moa si o watu no pe. Wa uma nei sa pati nei. La tātou sauni. Ai o te manatu, si o wantu nu pele o Samoa o tātou o tangata whiola. O tātou o tangata ua wha malulu ina e le mana le ngā paia o tātou noto. E pei o le whatu na pa u le e tupu maola. E talia ai le whi au o le whao le tanga le tua. Mai paulo, e leo se mea tātou te mamai. E leo se mea tātou te manatu ai i nisi tūranga. A ua tātou si tia le vi inga i le tua. E le o le la unga e sili. E sili le whaalongo mawhai. E sili le ana le whiau. O Iesu Keriso. Iai le vanu o filifilinga. Te filifili ai.
i le upu moni e le atua, po polo i ngā tangata. Whai mai Yesu, o se le au i antea, e au e se lea. Samoae, se o antunu pele. Le nei tonu vai aso, sa tu ina antu wailu mo le tua, na tātou mafta. Sa ta tano i le pōm le au, sa ili le tua, ina ia mawhai, ona outu na i e avela na whea. Sa tu ina tu fo ilu mo le tua si o tātou atunu. Ina ia mawhai o na wha malulu ina o tātou. Samoae. E le whaingo fie lau filifili. Tu ui le tua. Ta tālo i le tua. E mawhai e suseni. Le mawhai su tātou manos. Maunga e mamao tua lesa tauro ata o le tinga malema Langonai le alofa, loa lifa aola, mole la lolangi angasala. O te tu maui le sata rosata seia o ina o manu malo. O te tu maui le sata rosata mauai lopalei se aso. Oi le nasa taro ino sia Samoae o e watu tangata e momo Sa ta tano i le tua, moai lotu whai. lo u loto. Le mamoe a le atua na tulo mama Io i fore manna o le ngara pa ia o le ai maliwi kono Ia haile kota. O te tu maui le sata rosata seia o panule. ina o manu malo. Tai non fili o te tū mo le tua. O te tu O fili o te tausia. Sa pati o le sata o muli muli. E whailo na whai.
tonu vai aso Samoa. Sa o te talo I le tua, e au mai manatu. So I'll cherish E au mai le au wala e mo moli tuai le mati au. rugged cross till my trophies Au e at te te e na le last musu musuma le ngana pai. lay down. E lei loa pe toi paule nei o le amanoa. I te will whaafafonga I le nei te au. cling to the old A o maua rugged lua manoa. Samoa e. cross and E exchange ma whai ona e tu lai. Ma e susu mai lumai. Te lua o si pēr ngainga ma le tunga. E ala I le tunga mau le usua vai. Oh, tattoo, E a vea oe ma te ngata o le whea ngainga. E au wahi. I le wha moe moe ua uma na tāpena ina. E le atua mo tātou. Oh, tattoo, Samoa e. E le umino wana. Ai nei te iwa misi lo ua manoa. Nei te iwa e whapea se e whatalitali se I toi titi. Pe se ia iai se isi a manoa. Le hawa noa na whatalitali ai. Tangata le uai lalo langi. O whiu noa e ta walanga. E le ai. E toi whelanga mai. Ua tapu nia e le atua. Le hawa noa. I oe se watu no pele o Samoa. E le ai se ta maa loto te. O oe o le patriaka e te taita ia lo wainga I le atu. E te tūlai. Ma e talia le fe au o le tala le leile le tai. E le ai se tina. Se uso. Tana vou. Se tua whawhina. Ua whili whili. E tuina atu. Lona soifua I le. E whapena fo I le aingo le tua. E leo iai nisi e toi manatu e toi fia whawhawina. La nātou mafutanga ma le. Se ta mā. Se tina. Se tala vou. Aua te maai fua I leis. O le lua mafutanga lava a oe ma le. A whaina sasi na tātou savalinga. Iai foi ni whale tonu le ala no tātou ui ma iai lo wava noa le nei. E toi whafau na ai le lua mafutanga. Malo tātou wali I o Yesu Kirisu. Samoa e le umi o na o walau. I tai o lo musu musu mai pele nganga o le tua. O lo iai nisi e tai. O le sai tia o lātou manatu malangona whani manatu. Au e te manatu I a mea. Au e te manatu I lau lotu.
le whaolaina se tangata se lo. A whio mai Yesu e tasi lama le lotoa o le upumoni a le tu. O ina e aveina ai tātou. E le aveina i tātou ni ngoni o tātou loto. Po se whaiwhe au. Po ailam. E ave le loto a le upumoni a le tu. Samoae. Au tau whai ui ule. Le nei pese. Ono whai alo leo tātou. Au au toi mana au. E iai se tamā. Ua manatu e osi whea ngainga ma le atua i le nei tai au. Susu mai lunga nei. E le mā se tangata e anu le atua. Mawhetai le nei tina. Le musumusunga le nganga o le atua. E tātou te mawhai ai mea whaingatā. E tāpena ina fo i tātou e le atua. Pe a whai tātou te whesanga i mawhaingatā o le neola. E iai se isi ta mālo te. Se tina. Se uso antana vou. Se tua whawhine. Ua fia ofo ina atu. Le ola e au auna ai le atua. Susu mai. Mai tara au mai luma nei. Ia oe nei misi lo wawi. O ana nafi. Te leto e maua mai. O tae au. E te nei loa pe te ho atu iai. O nei. O iai lo wawanoa. E te rua osi whea ngaingai ma le atua. I le vai. Le tunga mauli usunga mai. E nā tia ai o tātou whale tō. E tū lai. O le tangata ua whawhawi. E ainga o le tua. O iai nisi e manatu e toe whawhawina. Le mafutanga ma le atu. O iai se tamā. O iai se tina. O iai se tala vou. O iai se tua whawhine. Tawia ina ia whamanuia ne tua Samoae. Ia tō mai langi whamanuianga ne tua. Le awa noa na e whawhawhonga ai le aweina o le au o le tala le nei. Ia whaatumuina le tua i lona mana. Mana whamanuia. Whapea whoka. So tātou ainga i nā le whātou. Le tuae lo mātou te mā. Sa tuli mai atu le amatanga o le nei sauni ngai la upio. Ia toa upa manuianga. Ia lawe a ina si o mātou watu nupele o Samoa. Whawhetai le tua.
nei anganga wa e whamanuia ina ai le nei sauninga. E le ona o i mātou, a o lau a fio le ou, le ngā luenga na e to tofi ai o mātou tangata. Whawhetai le atua i lo mana, na e alofa ngia ai le vai ma le whatau wa au le tangata. Ina ia to e whaafo i atu rovi inga. Mātou te talo le tua. A o iai pēr le tō tele le wanu o filifilinga. Ia filifili ma le tōna. Filifili lau o fio. E mauai le whao le tōna. Ia e whamanuia ia i lātou. O le asau ni o si whea ngainga malau o fio i le nei tai au. Ia tele pēr lo vi inga ta mā. Nei maso umalama se ia o i le whaapapau lau. Amen.